Anti Zahra, Mbak Freda, Yusuf mana? Katanya bulan November, kok nggak datang-datang sih? Bibi lanjut mau pulang ke Brunei, bosan di rumah sakit terus. Yusuf cakap, katanya Yusuf nanti tanggal 12 November mau temuin Mar, mau nikahin Mar. Awas aja kalau bohong, marotan. Yusuf, kenapa ya? Mar itu selalu mimpi Yusuf sama cewek lain. Mar tengok Yusuf belah cewek cantik banget. Mar tahu mukanya Mar banget. Tapi ceweknya cantik. Yusuf gendong dia, Yusuf cium dia, tahu sakit. Pokoknya November tanggal 11 atau 12 harus kesini, gak mau tahu. Kalau sayang mau ke Singapurnya kan tanggal 12 November. Awas kalau bohong, marotan loh. Gak apa-apa ya Marnya pakai kursi roda kalau Marnya belum sembuh ya. Iya, alhamdulillah, makasih ya sayang. Sayang kirim video rumahnya satu-satu, kamarnya, dapurnya. Kata Anti Zahra teh cenah ada sayangnya seksi. Si Rani pun kepo pengen lihat mana cenah videonya teh ke Kang Yusuf katanya cenah. Alah itu bohong lah, kata Anti Zahra itu cakep ya, masih kecil, masih muda. Mah jawab, muda pun sukanya janda bahenol. Hai, awak ini dari dulu teh gombal lah. Sayang, bosan, bobo terus, sakit punggungnya. Anti Zahra mah ke tetangga sebelah, katanya teh si Agus Sotoy. Agus Sotoy mau jadi satria wajah hitam, katanya teh berubah. Si Agus Sotoy mah bandel, kata Ilin juga suka cari-cari gundik lah. Gundik Singapura mah cungkring-cungkring, katanya teh nggak baheno. Emang si Agus sakit apa gitu sayang? Kata Anti Zahra teh si Iling teh nangis-nangis weh, nangisnya teh nggak berlagu. Berarti paman jahat banget ya sayang. Sayang mau digendong. Susternya lagi rehab, lagi mamam dinner. Anti Zahranya lagi meeting katanya di kamarnya Agus Sotoy. Jadi harus sayang yang temenin Mar, suapin Mar, tapi suapin angin aja. Itu masih Rani bandel lah, boneka Mar diilerin, icorok. Sayang kirim video rumahnya, si Rani mau kesini, mau tahu, jadi jangan kelihatan sayangnya, nanti dia naksir loh. Berdoa ya biar nggak kesambet janda baheno. Wah bawel, bau cikong, wah bawel. Aduh, romantis sayang. Ada si Sani ya katanya, tapi itu masih Rani, mirip si Rani ya. Jadi gantiin Anti Zahranya mau liburan ke laut. Semoga rezekimu berlimpah ya sayang, sehat. Malah ada suaranya, seksi bandel, tak nak hapus bandel. Mar cemburu tahu, tak boleh loh orang dengar suara awal. Nakal, ada sikit lah, belum. Sananya juga bandel. Makasih. Nangis loh sayang, sedih lihat ibu ini. Alhamdulillah ya Allah, makasih banyak sayang. Malah jadi terharu. Sayang mau naik pesawat Sriwijaya ya ke Singapurnya sama si Iling ya. Semua orang mau dibunuh aja. Ini besar iman mah sukalah.